man sich selber, hätte der Komponist Freude mit dem, wie man spielt. Manchmal gelingt dann was besser, manchmal gelingt es nicht. Und ich denke mir das jedes Mal auch. Ich meine, es gibt Dirigenten, die rufen Mozart an, wie möchtest du es haben? Ich sage nachher, hoffentlich hat es dir gefallen. まあ、こうやっぱりモーツァルトの曲っていうのはすごくやっぱりこう音楽的に難しい課題がたくさん詰まっているので、その演奏するたびに本当はどう演奏していいんだろうっていうのは、おそらくみんなが皆さんが同じようにやっぱりモーツァルトに読むときにはどう演奏したらいいんだろう、指揮者の中にはそのできれば電話してモーツァルトにどう演奏したらいいんだろうって聞きたいっていうふうに思うぐらいのことがあるんですけれど、まあ、演奏が終わったときにその演奏をモーツァルトが聴いて喜んでもらったら幸せだなというふうにいつも思ってる。ファッションに聞いたin dieser Gruppe, ich bin ganz sicher, er ist immer. 今回のこの編成で今日の演奏をもしモーツァルトに聞いてくれたら、いや、いい演奏だったよ、喜んでくれるのは間違いないという。Das hat sich etwas von einem Stück, was vielleicht eines der schönsten Mozart-Stücke ist, Mozart Gran Partita, für 12 Bläser und Kontrabass oder 13 Bläser, wie immer, ähnlich. Das ist diese Atmosphäre der satten, schönen Klänge der Klarinetten.先ほどグラギバイトさんに吹いていただいたこのデイクラリネット、小さいクラリネットからこうバスクラリネットまでというふうに全部の楽器を揃っているのは、例えばモーツァルト の13管楽器のセレナーデグランパルティータのような感じのこう管楽器のこう柔らかいふくよかな響きというのでの合奏が皆様にもお楽しみいただけると思います。うん、allen die zugehört haben, für mich war es ein großer Moment. 本当に自分にとっても本当にこの編成で皆様と一緒に音楽をこう作り上げることができたというのは本当に感謝しております。ありがとうございました。ベラコバーキさんが編曲したクラリネットアンサンブルのためのキャルダッシュ、今回は私ショムさんが